Adran fy nghofrestriad GGC Arlein yw'r lle I chi fynd I reoli popeth sy'n ymwneud â'ch cofrestriad. Gallwch ddefnyddio'r ddewislen I lywio'n gyflym I bethau penodol a gallai fod angen I chi ei gwneud. Neu gallwch glicio ar fy nghofrestriad I weld eich manylion cofrestri. Yma fe welwch eich rhif cofrestri a manylion eich cofrestriad gan gynnwys eich dyddiad adnewyddu. Pan ddaw'n amser adnewyddu eich cofrestriad, gallwch wneud hyn gan ddefnyddio'r botwm Adnewyddu. Os nad ydych bellach yn gweithio mewn rôl sy'n gofyn am gofrestriad, gallwch wneud cais I gael eich tynnu oddi ar y gofrestr gan ddefnyddio'r botwm Cais am Diddymiad.